looks wonderful. Todos hicieron un buen trabajo. La casa se ve maravillosa. Already got it. Muy bien. First, what we're going to do is La primera cosa que vamos a hacer before we hand off the keys, we're antes going de to go. entregar la llave, We're going to go around, and we're going to hand the key off to everybody. vamos And a when you have the pasar en key, un círculo y le vamos a permitir a cada uno tener la llave. you have an opportunity just to say something to the family, what your experiences were while you were here. Please keep it down to, 20 minutes. don't take it up, don't steal the show. Y Dean. pueden compartir mientras tengan la llave algo con He's ustedes. walking home. Everybody's picking Okay. up. Yeah, we got 10 So- minutes of tape, so. Come on, here we go. Thank you, Lord, for this opportunity to bring joy to this family. Yo le doy gracias al Señor por la oportunidad de traerle gozo a esta familia And for the riches they have as a family and the love that they've shown us by y por la helping us. riqueza que ellos tienen como familia y el And being amor with que us ellos for nos the han past 2 enseñado days. como familia por esos últimos 2 días. You can look at the mom. It's been a pleasure to build this house for you. Ha sido un placer para mí el construir esta casa para ti. And I pray that God will bless you with this house Y yo oro de que Dios te bendiga con esta casa and that you will get to know Jesus Christ better and better through this experience. y que tú puedas conocer a Jesucristo mejor y mejor a través de esta experiencia. Thank you for the opportunity to serve you. Gracias por la oportunidad de servirte. And I just pray that God will bless each one of you. Y yo oro que Dios bendiga a cada uno de ustedes. Gracias por su hospitalidad. Gracias. How did you bring it? Por los tacos. Espero que pasen muchos días de felicidad en esta casa. And I really hope that you guys can have many, many days of happiness in this house. I just ask the Lord may bless you guys and Yo le pido al Señor que los bendiga, may prosper in all que the los days of your life. prospere y que tome todas sus vidas. Ha sido un placer trabajar con ustedes. Well, I didn't get to work with you, but Bueno, yo no pude trabajar en esta casa, pero may your roof never leak, yo espero que nunca se gotee su techo, your cupboards always be filled, que sus vasos siempre estén llenos and your home be filled with the love of Christ. y que tu hogar sea lleno con el amor de Jesucristo. Pues ha sido una bendición para mí estar aquí, realmente. Y quiero pedir a Dios que sea igualmente una bendición para ti y para mí también. Gracias. It's been a blessing for me and a joy to be here with you guys, and I really hope it's a blessing for you guys. I also did not get to work with you, Yo tampoco pude trabajar con ustedes, but with many blessings on this house. May Pero- God be with you. pero espero que muchas bendiciones se queden en esta casa con ustedes. Amanda Ondao. So blessed by you guys Estoy tan and bendecida the por hospitality ustedes that's been done here. y la hospitalidad que nos han dado aquí. It was a pleasure being down here. Fue un placer para mí el estar aquí. A pleasure to do this for you. Un placer para hacerlo para ustedes. Thank you for letting us come. Gracias por dejarnos venir. It's a pleasure to serve you. Es un placer servirles. May God bless you in this house. Que Dios los bendiga en su nueva casa. Thank you very much for your. Well, actually, it was a blessing to build this house for you guys. Dice que gracias y que fue una bendición para él poder hacer esta And casa. I know that will keep you guys in my prayers Y, every day. y los voy a mantener en mis oraciones todos los días. And I will pray that God will bless you each day and that you'll get to know Him more and more.
Y yo oro que Dios los bendiga día a día y que aprendan más y más de Él. Thank you. Gracias. Well, I am privileged to be a servant of the Lord and Yo soy un privilegiado de poder ser a un servidor vessel del for Señor His love to pass through y to ser me, como to un you. puente que puede pasar amor del que Él me da a mí. And came to bless and to work. Y que he venido aquí a But I bendecirte con go mi home trabajo. just a better man and more knowing the Lord and knowing you. Y poder regresar a mi casa siendo un mejor hombre, conociendo al Señor y conociéndolos a ustedes. God bless you. Que Dios. YWAM, but it's also from the Lord. Esta Biblia que te presento aquí es de Juventud con una Misión, pero viene más del Señor. Úsala. Just use it and let the Lord bless you and show you His ways. Úsala y deja que el Señor te bendiga y te enseñe sus caminos. And every one of us signed the inside. Todos nosotros pusimos nuestra firma y algo adentro de la In the Biblia. front. And they're just prayers of blessings. Y son oraciones y bendiciones. Sí. ¿Y Amanda? Amanda? And here's a picture of Y the hay un cuadro para que te mandes una foto. Ok, ahora la familia tiene la oportunidad de decirle a ellos sus sentimientos. Y Ahí está la grabé. bueno, que tal vez sea la última. Okay, guys. Hey, Mike. We're here. Pues muchas gracias a todos por este regalo tan grande para Thank you nosotros. very much to all of you guys for this very great gift for all of us. Tantas cosas que quisiera decir, pero There's- solo Dios sabe lo que es para nosotros. There are so many things that I would love to say, but only God knows what it means for us. Y pues muchas gracias, muchísimas gracias a todos Thank por you, hacer thank nuestro you very sueño much. realidad. To make our dreams come true. Amen. Gracias. Amén. Thank you. ¿Los padres quieren decir algo? Pues yo en nombre de mi familia les agradezco de todo corazón. In behalf of my family, I'm very grateful with all of my heart. La misma. Y yo les agradezco de todo corazón que hayan ayudado a mi hija con su casita, con su And I'm nuevo very hogar. grateful with all of my heart that you guys were able to come and bless and help my daughter with her Muchísimas little house. gracias a todos. Thank you de cada uno de very ustedes. much to all of you guys, Gracias. each one of you guys. Muchas Thank gracias. Porque realmente sí lo ocupaba mucho. you. I know that she really, really needed that help. Todos, gracias. Thank Gracias you. a todos, gracias a Muy Gracias, gracias. sí. Thank you. ¿Cómo? Que ya sabe venir ella para que todos la puedan meter. Thank you that because you make happen that she will be able to move into his house. ¿Quieres decir algo, Yasmin? A ver, ¿Quieres dígame. decir algo a ella? Diles algo. Señores, te hicieron la casa. Que los niños diles, diles algo de lo de la casa. Que le hicieron la casa. Diles gracias, Señor, por Órale, la ya. casa que me regalaron. A todos. Gracias al Señor. Luego él jugó mucho contigo, mira. Mira. Tapo. Diles al que los hace. Como quieran, para que los vuelvan a hacer la Diles. A ver. Dale las gracias. Thank you. Thank you for the house that you give me. You're very welcome. That's good. Ah. Okay. We can go ahead and pray. So let's go ahead and pray. Vamos a orar. We'll have a couple of guys pray. Is that cool? Praying that all these men have been thinking about coming here to
to serve you for Yo quiero decir que cada uno de estos hombres han estado pensando por mucho tiempo de venir aquí y servir. we've been preparing for a long time Nos hemos estado preparando por mucho tiempo to meet you. para conocerte. We know that the Lord has much more for you than just this house. Y sabemos que el Señor tiene muchísimo más para ti que solamente esta casa. And so we will continue to pray for you. Así que vamos a continuar orando por ti. And it is at this point a great pleasure. Hasta este punto ha sido un gran placer. And so at this point we want to give you the keys to your Bueno, house. queremos hacer entrega de las llaves de tu casa. We want to get a picture of you opening your house. Queremos una gran foto de ti. Queremos entrar. ¿Ya vas a entrar a tu casa, Yasmin? Mira. Yasmin. Yasmin. Hola. ¿Es tu casa? ¿De quién es? Mi casa. Sí, ellos me la hicieron. And Ramon, everybody get to meet him? But let's just go around and go around. Brad Pitt. His name is Hey, Brad Pitt, how's Angelina doing? Oscar, Melissa, and Ramon. ¿Todos los más? Mi hermana y sus hijas. Bueno, están comiendo. Her sister and her nieces are eating right now. So, anyways, Sabemos lo que es estar arriba y estar abajo otra vez, y what it volver a is to be empezar. on the top and like back on the bottom. Y como consejo, Como consejo, what's the consejo? Counsel? Huh? Advisor, counsel? Like a counselor. Hello. agárrate Yes. de Dios. Take, Hi. Can you translate? Okay. Hi. We're agárrate de Dios. right in the middle of a meeting where we're going to tell them about Hemos this. estado batallando. Ha habido momentos que nos quedamos sin trabajos, se nos juntan las cuentas. Y hay veces que nos han dado ganas también de abandonar el ministerio. There's times when the times come where he's thinking, El Señor viene y me recuerda. the Lord shows up and tells him, Antes no era nada, before it was nothing. no tenía nada, He didn't have anything. ya estaba muerto. We were already dead. Y ahora estoy vivo, And now I'm alive. tengo una familia, I have a family, un ministerio. a ministry. No puedo rendir, He can't fall back. He can't no fall puedo, back. no He can't, puedo dejar de pelear, he can't stop fighting, aunque me sienta mal, even if he feels bad. aunque hay veces que no siento a Dios. Sometimes he doesn't feel God. Oro, He prays, oro he prays, y oro otra vez and pray again, y no siento a Dios. and he doesn't feel God. Pero no estoy sirviendo a Dios, ¿Por qué? no estoy sirviendo a Dios But he's not serving God porque lo veo, because I see him, porque lo siento. because I feel him. Solo He only por gratitud, for because of his por greatness, amor for his love a Dios. to God. Y a través de ustedes pues, nosotros nos damos cuenta como el corazón que tiene la gente de la iglesia. He doesn't know the people there, but he knows from us that they have really good hearts. Y nos damos By cuenta de by que knowing you, y nos damos cuenta de que aman a Dios y que aman a uno. and that he knows that you guys that they love God. Que nos saluden His a su iglesia, great a su influence, iglesia the whole church. y decirles y díganles que lo que están invirtiendo en este lugar And tell them what you're investing in when you're in this place. no va a ser de mal, And it's not going to be a bad investment porque vamos a seguir haciendo because we're going to keep going hasta que Cristo venga.
until Christ comes. Amen. Or until God takes them. Yeah. Dios los bendiga. Una casa y ya voy a tener mi papá. And she wants to thank you guys because, you know, that you guys made the house, and now she's going to have her own room. Awesome. That girl needs her own room. Que volvieron a venir. Then you returned again. Hay unos que no los había conocido, That que there no are había some that venido el he- año pasado, there are some that he doesn't know because you guys didn't come last year. pero me dio mucho gusto conocerlos But it's a pleasure to y to convivir con meet you now, ustedes. to live with you guys and be with you. Y gracias por ayudarnos Thank you for helping us. y que Dios les bendiga. Y que ya no le vas a la América. Y arriba la América. Arriba la América. Supimos que iban a regresar. From the time that you knew that you were coming back. Pues me dio mucho gusto porque cuando vinieron la primera vez yo dije, no, pues ya nos hicieron la casa y pues ya vamos a perder huella. Pero me da mucho gusto que estén aquí otra vez. That the last time we came and we left, you know, she said, well, you know, they built us a house and then, you know, we probably won't get to see them again. You know, but it has blessed her deeply that we've returned. Y me da mucho gusto ver a los que vinieron el año pasado. Said, no se me olvida, no sé por qué. She's very happy that to see the faces that she saw, the guys that came last year, and hasn't forgotten. She doesn't know why. Me acuerdo, no me acuerdo de los nombres, no soy muy buena, pero siempre que estoy mirando la foto, pues le digo, será por los hermanos del grupo, de él, me acuerdo. She always looks at the pictures. The picture. She always looks at the pictures, and every time she looks at the pictures, she remembers just you guys around. Y estoy muy emocionada y para mí fue un placer servirles, hacerles la comida. Yes. Sí, un placer. She just was very blessed, and it was just a great pleasure for her to be able to cook for you guys. Gracias. It was a pleasure for us. Yeah. And, quiero leer algo. So, does somebody want to, Laurel, why don't you do the English part of it, okay? You have it in, okay. Yeah. Hey, so when you get to this, Glory to God. sobre volver a casa de nuestro viaje el año pasado, Upon returning home from our trip and meeting you and your family, muchos de nosotros no podrían olvidar sino decir de las cosas maravillosas que Dios hizo para nosotros. many of us could not help but tell of the wonderful things God did for us. Hablamos de la amistad que fueron formadas entre los hombres que vinieron a México. We spoke of the friendships that were formed between men who came to Mexico, Y la diversión que teníamos mientras que construimos esta casa. and the fun we had while building this house. También describimos cómo vinimos a Ensenada con el intento de bendecir a su familia We also described how we came to Ensenada with the intent to bless your family, y cómo volvíamos los que fueron bendecidos. and how we return as the ones who were blessed. Esta bendición vino de varias maneras. This blessing came in several ways. Para comenzar, llegamos a su casa To begin with, we arrived at your house, impaciente por conocerlos y comenzar a trabajar. anxious to meet you and to get to work. Ramón, en este tiempo usted había ido a trabajar, Ramon, at this time you had already gone to work, así pues conocemos a Verónica y los niños. so we met Veronica and the kids. Éramos 12 extranjeros de Estados Unidos en su casa. There we were, 12 strangers from the US on your property. Con
la dificultad de la lengua y las diferencias culturales, through the awkwardness of language and cultural differences, Verónica y los niños nos dieron la bienvenida con sonrisas. Veronica and the kids welcomed us with kind and warm smiles. En el tiempo del almuerzo, At lunchtime, Ramón, usted comenzó a decirnos de las maneras que Dios ha tocado a sus vidas. Ramon, you began to tell us of the incredible ways God has touched your lives Y cómo te transformó a un guerrero para el reino, así se dice. Sí. and transformed you into a warrior for a kingdom. Su testimonio perforó nuestros corazones. Your testimony pierced our hearts, Y a través de usted, Dios nos animó grandemente. and through you, God greatly encouraged us. Oímos historia después de historia de la fidelidad de Dios. We heard stories after story of God's faithfulness, Como Él le entregó, how He delivered you, como Él le llamó, how He called you, como Él ha previsto usted, and how He has provided for you, como Él ha tocado vidas a través de ustedes. and how He has touched lives through you. Empezamos a entender que el peso de la bendición que recibíamos iba creciendo. As we got to know you and your family, we became aware of the weight of the blessing you were receiving. Your blessing was growing. Primero, simplemente administramos el amor de Dios. First, we were simply administering the Father's love. Entonces realizamos que éramos usados por Dios para bendecir a una familia para el servicio fiel. Then we realized we were vessels used by God to bless a family for faithful service. Entonces nos vimos como las manos de Dios mientras que Él dio un lugar de descanso. Then we saw ourselves as a provider's hand, how He gave a resting place A un guerrero de servicio activo. to an active duty warrior. Últimamente éramos el voz de Dios animando que permanezca en la lucha. Ultimately, we became His voice, encouraging you to stay in the fight, Y dándote lo que usted necesita para continuar con más fuerza. and His provision giving you what you need to continue with more force. Esta realización nos ha bendecido profundamente, This revelation has blessed us deeply, pero ha habido más revelación. Revelación. but there has been more revelation. Dios ha hecho claro que todavía no acaba con nosotros y no acaba con ustedes. Dieu has made it clear that He has not finished with us, and He has not finished with you. Estaba claro que debíamos volvernos para servirle otra vez. In planning this year trip, it was clear that we should come back to serve you again. Varios hombres confirmaron esto. Several men confirmed this. Nuestros corazones se han centrado en esta oportunidad. Our hearts has been focused on this opportunity. Además, el Señor puso otra visión en nuestros corazones y mentes. In addition to serving you again, the Lord placed another vision in our hearts and minds. Esta visión era algo solamente que Dios podría lograr. This vision was something only the Lord could accomplish. Esta visión nos inspiró. Sí. This vision inspired us. El Señor dice, hecho buen mis criados buenos y fieles. The Lord says, "Well done, my good and faithful servants." Y Ramón, yo quiero que tú leas esto. Ramón y Verónica, esta visión que el Señor nos dio, Ramon and Veronica, this vision the Lord placed on our heart
cambió a una misión. became a mission. Cambió algo que fijamos It became something para nuestras mentes that we set our minds to accomplish. para lograrlo. Cambió a algo que fijamos nuestras mentes para lograr. Esta misión divina tiene dos propósitos principales. This divine mission has two main purposes. Primero, First, el Señor está muy contento con su servicio fiel en su reino. First, the Lord is very pleased with your faithful service in His kingdom. Y Él desea recompensarles. He wants to reward you. Y en segundo lugar, Secondly, el Señor quisiera que usted estuviera seguro the Lord wants you to be certain que Él está con usted that He is with you y Él proporcionará and He will provide lo que usted necesitará para lograr el trabajo que Él le ha llamado. what you will need to accomplish the work He has called you to. Así pues, So, es con amor y alegría que estamos con ustedes con un regalo de 37,196 pesos para pagar su terreno. Gloria a Dios. So this is with extreme love and joy that we stand before you today with a gift of 37,196 pesos to completely pay off our land. Thank you. No sé qué es. He doesn't know what to say. It's okay. It's okay.